Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jaa bil haqq, ja'una bil haqq. Amma ba'd. Bapak-bapak, teungku-teungku, ayah, ibu, ananda sekalian dari pelajar maupun dari siswa dan mahasiswa Dayah Amal yang sangat amat berbahagia nyoe. Pertama-tama adalah pujoe dan syukur keu hadrah Allah yang Maha Kuasa dan Bijaksana, ka neubri suatu keuseumpatan uroe nyoe ulôn tuan dari jiôh lheueh suboh deungon hana halangan sapeue pih peurtolongan Allah ka troh keunoe bak dayah nyang mulia nyoe. Meunan cit teungku-teungku banmandum, meunan cit ayah nyang po teumpat nyoe, macam neubri lé Allah keuseuhatan, keumampuan, dan juga keusungguhan, juga keusabaran dalam memimpin dayah nyoe. Maka lagée nyoe nikmat Allah, pemberian Allah keupada geutanyoe mandum, nyang seyogianya lah geutanyoe mengucapkan alhamdulillah. Karena dengan bantuan Allah, pertolongan Allah, terlaksana dan terjadinya suatu acara atau suatu tindakan geutanyoe. Rahmat dan sejahtera ke hadirat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada al dan sahabat beliau sekalian. Terima kasih kepada ayah, ya, selaku nyang po dayah nyoe, umi pendamping, keluarga pembantu dan maha guru-guru dan maha guru, santri dan santriwan santriwati, wali murid yang tidak kalah pentingnya dalam rangka mensukseskan saboh-saboh pendidikan. Meunan cit para pembantu, teungku-teungku daripada Ansar, kaum Ansar, kaum pembantu dayah nyoe, dengan membantu doa sikureueng-kureueng, bantu pikiran, bantu dana, sikureueng-kureueng jih lagée dua meunoe bantu doa. Maka dengan sinergi geutanyoe meumandum, maka Allah akan neubri kepada geutanyoe keuhasilan sebagaimana uroe nyang sangat amat berbahagia. Uroe nyoe sangat berbahagia, ulôn tuan dan teungku mandum dapat melaksanakan dengan maunah Allah, pertolongan Allah, padub-padub agenda. Yang pertama, agenda maulid, membaca kisah, membaca berzikir, ka lheueh bunoe. Membaca Quran ka lheueh bunoe. Meuseulaweuet pih ka lheueh droe pimpin ayah sendiri. Cuma ulôn tuan nyoe ka bingong peue lôn peugah. Kabeh. Hana payah peugah lé. Ya, kan? Cuma walaupun lagée nyan, ingin lôn tuan lakée keusabaran, meusiat mantong, pertama sekali menyesuaikan diri, ayah kan baca tanyoe zikir, zikir mulod, atau seulaweuet mulod, ilôn akan lôn baca nazam mulod. Nyoe nazam nyoe, meunyoe na teungku baca beurjanji, bahasa Arab mungkin hana. Wala, awa, apa ya? Nyoe ka lôn terjemah lam bahasa Indonesia. Pakon lam bahasa Indonesia, nyoe bahasa Aceh hai baca lé ureueng Gayo. Bahasa Aceh hai baca lé ureueng Jeumien. Bahasa Aceh hai baca lé ureueng ban peukheun jamé. Hai baca lé ureueng Seumulu. Nyoe bahasa Jawa, bahasa Indonesia, insya Allah lagut di dunia Nusantara. Karena pakon, dalam saboh hadis sampai hafai maksud lôn peugah. Nyoe sabe geutanyoe tabaca kisah Nabi, kisah lahé Nabi sebagai wujud geutanyoe cinta keu Nabi. Nyoe cinta keu Nabi, hai Teungku, nyan pangkai utama u akhirat. Lagèe miseue teuta-ék PNS, ta-ék ujian lagèe. Nyoe nyang paleng penting hubungan nyoe dengan lembaga nyan. Na cinta keu dayah lulus. Cinta dengan panitia, rakan panitia, nyan teukeudi hai bubeuet rhom balek u lapan. Meunan jih Nabi panitia kiamat. Nyan panitia kiamat adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe geutanyoe cinta keu Nabi sedikit banyaknya, bahkan keu sekira sebanyak-banyaknya Nabi akan Nabi syafaat. Salah saboh daripada wujud cinta selalu tanyoe tabaca kisah lahé Nabi. Kiban peristiwa watèe lahé Nabi. Nyoe buku nyoe, kitab nyoe lôn terjemah dari kitab Barzanji. Nah, Abtadul Imla Bismillahil Aliyah, kan? Nah, nah. Artinya cok nyoe supaya mat rangsang, bèk rangsang ata palsu. Nah, nyoe kon ata asli barang, terjemahan daripadanya, supaya mangat tateupeue dalam bahasa Indonesia. Nah, igoe meunyoe awak habaib, icok, aja bukan dia. Meunyoe ureueng habaib, ureueng tuan di Jawa Timur, barakon, tiep-tiep beungoh Jumat, tiep-tiep teungku Jumat, ia baca. Dan dengan geutanyoe bertawasul, talakèe, "Ya Allah, ya Tuhanku, dengan lôn baca kisah lahé Habib droeneuh, Nabi droeneuh, neubi, ya Allah, beubeureukat, beureukat udép, beureukat harta, beureukat umu, beureukat aneuk." Apa? Kiban beureukat aneuk, artinya aneuk nyoe jeuet keu investasi akhirat. Oke, dulu. Hana jeuet taingkar. Watèe geutanyoe maté, lhèe peukara nyang seulamat. Laén na cit, tapi nyang dalam hadis lhèe peukara. Nyang laén na cit dalam hadis, tetapi nyang uboe kudoe lhèe peukara. Dikheun lé awak ilmu ekonomi, investasi akhirat lhèe macam. Nah, jadi lhèe macam investasi akhirat. Nah, kiban investasi akhirat, gohlom woe akhirat, meuhana nyan ilèe bèk woe. Peue jih ka maté, yue salam droe. Yue salam han dari awak, dari peugah droe mantong. Tapi meunyoe lhèe macam nyoe ka na, insya Allah. Nyan watèe ta-uem tanoh lam uruek, ka na peue taleuhah. Tapi meunyoe lhèe peukara nyoe gohlom na, sang-sang, kon sang-sang. Peurasaan. Jadi, bèk meuhana lhèe peukara nyan sang-sang, dijeuet bèk neubi maté lé Allah. Nyan hadis. Apabila maté sidroe aneuk Adam, manusia geutanyoe ka aneuk Adam, ka nyoe, nyan tinggai amalan jih, putôh bina amalan. Pahala amalan putôh mandum, keucuali pahala amalan di donya nyang hana putôh-putôh sampai troh lam uruek lhèe peukara. Pertama adalah sedekah jariah. Geutafsirkan sedekah jariah adalah dengan wakaf. Na tawakaf geutanyoe tiket tiang untuk musala, tiket tiang untuk masjid, seulama tiang nyoe mantong berfungsi, imeucrèk-crèk pahala lam uruek. Apa? Nyan ureueng wakaf, ureueng nyang na kaya. Ma geutanyoe peue kon teumpat wakaf lé gob? Ada wakaf gob, gob pai wakaf geutanyoe. Maka hana tanyan. Bèk lagèe hana jareung. Keudua adalah ileumèe nyang manfaat. Na tapeurunoe gob ngon ileumèe nyoe bisa manfaat. terutama manfaat ibadah. Juga meunyoe bak ulôn tuan manfaat bukan ibadah, untuk jalan ibadah. Tapeurunoe gob Fatihah, deungon tapeurunoe Fatihah jih seumayang. Wah, jeuet tapeurunoe peugöt langai. Diberi bisa meuteumé. Ngon dak tak ileumèe tapeurunoe langai, jeuet peugöt langai, deungon langai nyan mita rezeki, cok rezeki untuk dalam nafakah aneuk peurumoh. Nyoe bak ulôn tuan teumasuk nyan. Ileumèe nyang dapat dimanfaat, boh manfaat keu dunia, manfaat akhirat, dan manfaat keudua nyang jeuet meutaloe akhé. Tapeurunoe ceumeucop. Deungon tapeurunoe ceumeucop jih, di ceumeucop na hasé, icok manafakah aneuk peurumoh, troh keunan. Apalagi ileumèe manfaat, manfaat dunia akhirat. Toh, tapeurunoe agama, tapeurunoe meusuci, tapeurunoe haji, tapeurunoe boh zakeuet, tapeurunoe seumbah. Nyan nyoe tapeurunoe nyan ileumèe manfaat lagèe. Oh, nyan tho ureueng malém. Diputroe. Au waladin saleh, na aneuk nyang saleh. Padum aneuk saleh, aneuk nyang Islam nyang yad'u lahu. Kon na aneuk mantong, aneuk nyang jeuet meudoa. Ma meunyoe na aneuk mantong, hana jadi. Peue aneuk magai aneuk jaroe? Ha? Beu yad'u lahu. Beu jeuet meudoa. Nyoe untuk tapeuroleh aneuk mudah, lingkung kawén ju na aneuk. Han sép saboh dua boh. Han sép dua boh mita. Han sép lhèe boh troh peuet boh. Insya Allah na aneuk. Keucuali na saboh-saboh halangan. Umum jih aneuk mudah tamita nyoe. Bahkan nyoe na keudroe hana tamita. Nyang payah tamita adalah beusaleh. Nah. Nyang payah tamita beuitem meudoa. Untuk memperoleh aneuk beusaleh, artinya aneuk nyang jroh, nyang göt. Ha, lagi nyang item meudoa, nyoe peureulèe proses pendidikan. Meunyoe na aneuk tajok lam padang, tajok geubeue saboh, nyang geubeue, nyan han saleh teungku. Salah nyang jeuet. Atau jok honda saboh, nyan ka saleh, salah saloh nyang teuka. Untuk tapeuroleh aneuk nyang saleh deungon pendidikan agama. Oh, nyan ka lheueh teuka agama, beu yad'u lahu. Beuitem meudoa. Barô item meudoa, beujeuet jih beuna keusadaran keusetiaan, beuna rasa seutia keupada ureueng jih. Teuma ék jeuet ék saleh aneuk miet, ék jeuet meunan hana peunikah han jeuet teungku. Barô jeuet deungon lewat peundidikan. Peundidikan toh, peundidikan nyang na peurunoe doa. Peundidikan nyang na geupeusaleh ureueng, kon peundidikan nyang geupeusalah ureueng. Dan peundidikan nyang jeuet jipeurunoe doa. Toh peundidikan peurunoe nyan peundidikan agama, teumasok dayah. Ikamoe meupurunoe cara meudoa. Ikamoe meupurunoe cara neumiet bak magot deungon ileumèe akhlak. Teuma mungken tapeurunoe meunyoe teukeudi hana péng. Hana mungken ikamoe maka peurunoe meumita péng, ya, kuwong damé peugah bilék. Keupeue péng, hai supaya ada ngaban tapi, ada dong jam. Keupeue péng, hai teungku, honor guru. Keupeue péng, tajok rini, tajok lampu. Maka mandum peureulèe sén. Oh, hana sén, keucuali aneuk malaikat nyang jeuet bèk peugah lé. Keucuali aneuk malaikat, malaikat hana aneuk lé. Dan nyang seumeubeuet malaikat, kon seumeubeuet manusia. Babah, ha, ruhueng. Ha, babah kan ma ruhueng, punggong pih ruhueng, jameun rabah pih ruhueng. Makanya aneuk bilangan, maka perlu pendanaan. Maka dana nyoe tamita lé ureueng chik. Tamita untuk pabéh keu aneuk, hana guna takeubah lampôh takeubah umong meunyoe aneuk hana saleh. Hana guna takeubah umong dan lampôh meunyoe aneuk han item meudoa, han item meudoa. Keuleubeh cok bui pulo. Makanya, kamoe nyang mendidik teumasok abu, ulôn tuan, nyang peugöt peundidikan. Hana kareuna aneuk miet tabi bu sinoe, maka timbul biaya makan. Biaya makan di sinoe paling murah. Seluruh Indonesia, seluruh Aceh, Indonesia, seluruh Aceh nyang paling murah biaya makan adalah di Pesantren Amal. Ha. Sinoe. Sinoe nyang paling murah biaya makan 400. Banyak tu. 400 keupeue? Keu bu. 400 keupeue? Keu eungkôt. 400 keupeue? Keu deungo. 400 keupeue? Tôk ék. 400 tôk ék. Aji neujak bak terminal sigoe tôk ék padub. Likot doa padub, padub. 2000. Siuroe simalam padub goe keunoe, dua. Jakun sigoe mantong peuet goe droeneuh. Berarti tiga, berarti 2000. 2000 meunyoe sibuleuen padub. 60 ribèe nyang keu doa. 60 ribèe, 100 ribèe keu ék. Ma 100 ribèe padub tinggai teungku, kon 260. 260 kupu, jadi ada leng bu padub saboh, mau bu nasi kucing hai bi 5000. Nasi na dua, na nasi manusia, na nasi kucing. Nasi kucing dumnoe. Dan tapajoh kong tamah sakét pruet, kulét pruet, sakét pruet. Makanya dumnoe karena di Abu Nabi anugerah Allah nan teuringah nan dikorbankan harta lôn leubeh teupeue. Walaupun beureutoh tapi beuseh. Tutup lubang keumayoran. Bak ulôn tuan 750 sijot. Di malam amal sijuta hana kureueng. Hana ék, ya, peubuet keudroe. Peubuet keudroe. Na pesantren daerah timu jeuet buka, sijuta sideungoe. Hai, peubuet keudroe. Kau di mana? Jadi makanya, nyoe lagèe nyoe neupeugah lé Abu nyoe, 400 sibuleuen. Supaya makna padah, tujoh nyoe seudeukah ju. Seudeukah keu Abu, di Abu seudeukah. Ya, seudeukah bisawabin, na seudeukah deungon balasan. Sama-sama dan niet pahala. Kampung ni, maka lôn harap bak ibu-ibu dan bapak sekalian, bèk sampai meununggak péng nyan. Karena meunyoe meununggak jih-jih di keumaran. Di Abu hana gasien geuh gara-gara hana péng nyan. Dah hana kaya geuh. Nyang dah bahkan rahsia peugah, "Kamoe meuhana beu utang, meunang teungku." Wah, akhirat tadi. Tamong syeuruga. Bèk. Ya Allah, bèk lé tamong syeuruga péng kèe na bayeue. Ilôn han, neubayeue. Kubayeue. U donya, u donya keulewat. Nyan, utang manusia teungku. Bèk peugah bah. Han blah tu. Hana ék wajih hana meugan dah desya mantong. Hana bagi harta. Tapi ureueng sah dan tagih, hana ék wajih ka pih hana. Tapi utang manusia, utang. Makanya lôn himbau abu-abu, teungku-teungku. Nyan 400 nyang geulakèe nyoe untuk makanan, untuk nyoe, usahakan. Cuma meunyoe hana péng, na saboh rahsia leubeh uroe nyoe. Jinoe gaji buruh 100, nah. Neujak keunoe peuet uroe ka seuleusai ka nyoe. Di lôn Abu hana péng buleuen nyoe peue, beuna péng 400, nyan pat sép. Apa ya? Daripada tagaji itu, awak Jawa, pat buleuen Jawa ya. Kan jeuet tagaji awak droe teuh. Ya, jadi peuet uroe neukeureuja jinoe ka glah nyoe sibu. Nyoe kan nyang kutek-kutek jaroe hana péng, kutek-kutek. Idong payah kutek nyan. Nah, jadi makanya nyoe, maka usahakan pendaftaran jinoe murah. Balong uroe nyoe ureueng daftar. 3,5 juta daftar. Ha, pakon meuhai, cuma ileumèe meuhai. Meuhai, meuhai ileumèe sirek, meuhai, ileumèe nyoe, meuhai, meuhai. Jadi jangan anggap-anggap murah kawin. Maka oleh nyan lôn himbau, berarti berhasil pernikahan adalah dengan geupeubuet, ha mungkin geupeubuet meuhana belanja. Maka belanja nyoe adalah ditanggung lé wali murid. Dan meunan cit lagèe bunoe, wali murid nyoe hemat-hemat bèk sampai timbul pencurian tani itu. Nyang keempat, keempat, ka habéh, saboh treuk. Ya, nyang seulanjut jih, supaya nyoe adalah meunyoe na neuk kalon mulod nyoe. Atan ya lé Abu, ilôn tuan ka lôn terjemah dalam, nyan dalam saboh kitab, nyoe watèe habéh ureueng jak bak lé malak dan ulama lôn hadiah sapo-sapo nyoe. Nyoe nyang peutama sifeuet Nabi, nyang peutama mulod Nabi. Siapan aphai mantong keuturonan Nabi, insya Allah beureukat lé Allah. Nyoe deungoe lôn baca. Ya. Walaupun ka kira jih nyan, tapi tameudoa bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, ya, deungon beureukat lôn baca, apa kheun keuturonan Nabi Droeneuh, keu gaséh Droeneuh, beuneubi, ya Allah, beugöt keuturonan lôn." Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi Muhammad bin Abdullah, aneuk Syaibah Abu Thalib nama, aneuk Hasyim bin Abdul Manaf, aneuk Qusay nenek kelima. Ha, Soe nan Nabi Muhammad, soe nan yah Nabi Muhammad? Abdullah aneuk Syaibah. Syaibah nyoe atau Abdul Muttalib. Abdul Muttalib. Syaibah tu kan. Abdul Muttalib aneuk Hasyim. Hasyim aneuk Abdul Manaf. Abdul Manaf aneuk Qusai. Qusai nyang keulimong. Pakon geukheun Qusai, deungoe. Nama Qusai dalam riwayat selalu berangkat berkelana sehingga Allah mengembalikan ke tanah haram Makkah mulia. Ha. Karena aneuk Nabi Qusai sibuk berkelana, geujak meurantau mantong nyan. Dudoe neupuwoe lé Allah Qusai nyoe keu tanah haram. Karena lam sulbi geuh nyan na nur Nabi Muhammad. Deungoe peugah. Ana Kilab, ana Murah, ana Ka'ab, ana Lu'ai, ana Ghalib, dan Fihir Qusai jilakab. Ke situlah bangsa Quraisy dinisbahkan, orang kaya, orang mewah itu zaman. Nek Nabi Quraisy, nyan Quraisy nyoe ureueng kaya that, Bu. Kaya that. Quraisy. Di bangsa Arab ubé na ureueng nyang paleng kaya nek Nabi Quraisy. Maka geukheun bangsa, nyang Quraisy na ureueng laén. Nabi inoe maka jeuet keu bangsa Quraisy. Nyan bangsa Quraisy, bangsa nek Nabi. Quraisy ureueng punya fortune, punya uang, punya dolar. Do beukeun miliunir. Nah, nyan nek Nabi Quraisy, dan bikin nek Nabi gasien. Anak Malik, anak Nadar, anak Kinanah, anak Khuzaimah, anak Mudrikah, anak Ilyas. Beliau orang yang pertama beri hadiah sembelih unta untuk orang yang di Makkah. Nek Nabi Ilyas geupie unta untuk ureueng Makkah. Nyan keujeuet nek Nabi ureueng peumurah, kon ureueng klik, kon ureueng kriet. Nyoe meunan cit, watèe musém na ban geukeureubeuen, na sie keureubeuen. Ladôm kon, na sie keureubeuen. Dengan membantu Honda, Honda kendaraan di donya, keureubeuen kendaraan di akhé. Nyoe di donya hana göt keudeh, hana moto na nyoe, dia geubangkét nyoe rasa ka geujak meudapat. Ikeu dia geudapat bak ureueng toke. Hana moto, ka tinggai donya. Hana sie keureubeuen. Dua buah dah. Ladôm ureueng di sinoe, geujak meudapat, watèe troh u akhirat. Ka ngon Nissan nyan. Bye-bye. Hai bye-bye. Maka bye, apa elok? Jih, donya jih sembé. Nyoe lé. Nyan, jih, supaya mana kendaraan itu yang akhirat, sie guru. Kalau pernah didengar, nyoe kan, pernah didengar dalam sulbinya suatu suara, Nabi berzikir menyebut Tuhan Allah Ta'ala, ana Mudhar, ana Nizar, ana Ma'ad, ana Adnan, sampai itulah yang muktamad. Nyan dalam sulbi daripada peukana peunoh, Ilyas geudeungoe suara berzikir. Aduh, laén lagèe na geubah tip nyan. Padahai Nabi sedang berzikir dalam sulbi nenek. Betul. Nasab Nabi dari Adnan ke Ibrahim, enggan Nabi dan melarang dengan yakin. Itu saja nasab Nabi yang sepakat, yang lainnya diragukan keakurat. Ék nan nyang yakin akurat, ék Nabi Muhammad sampai ke Adnan. Dari Adnan ke Ibrahim diragukan. Nah, tapi nanti cerita sampai kepada Nabi Adam. Tapi yang wajib kamoe peurunoe, hai Bu, peurunoe ni. Meuhan dah, teungoh ka peurunoe, aduh, peurunoe laén dah. Kai ka sirot. Nah, ék na peurunoe sampai ke Adnan. Alangkah hebat nasab Nabi yang mulia, yang tersunting dalam beritan mutiara. Mengapa tidak, beliaulah makhluk mulia, mulai Adam sampai nanti akhir dunia. Nasab Nabi itu terhitung nasab mulia, bagaikan di langit nampak gugusan bintang kejora, ibarat kalung mutiara hiasan megah. Engkaulah yatim yang tak berdosa kepada Allah. Nyoe terjemah dari kitab Barzanji. Nasab Nabi telah disuci oleh Allah, tak pernah berzina dalam masa jahiliyah. Demikianlah keterangan menurut rawi Zainal Iraqi dalam kitabnya Maulidul Hani. Allah jaga dan pelihara bapak-bapaknya untuk menjaga kehormatan dan martabatnya. Mereka tinggal segala nahi dan kemungkaran mulai Adam sampai dengan ibu bapaknya. Nur Muhammad lalu berpindah dan memancar dari pelipis ke pelipis terus bersinar Hingga nampak jelas kecemerlangannya pada kening Abdul Muttalib dan bapaknya. Abdul Muttalib bapak nyang geuduek meucaya bak ulèe. Siapa? Mengapa? Karena ada Nur Muhammad dalam sulbinya. Athiril, coba. Athirillahumma qabrahul karim bi'arfin syadzin min salatin wa taslimin. Allahumma salli wa sallim. Jadi, nyoe sunat dan seulaweuet. Bukan imam tu. Meunyoe neujak droeneuh u Ka'bah, watèe tajom Hajarul Aswad, hiet bèk, bèk tatuléh. Pakon? Isemprot habéh. Semprot. Tapi meunyoe neujak bak kubu Nabi, ya, jih neujom. Neupeurasa, nyoe awak bawa umrah kalon. Beutôi hana jak. Meuhiet-hiet bèk tatu, pane? Kuat ai semprot? No, bukan. Pane cit bèe seulaweuet, teumasok seulaweuet geuda. Bila peuhèk icom, icom leupah. Aci meunyoe bak ureueng nyang paih nyan, dan bak abu, para abu nyang kiban, abu. Ngandum idong peunandum peunyang. Ingat bèe seulaweuet. Karena ubena mandum donya di musala. Ketika Allah hendak menjelma hakikat Nabi, mewujudkan bentuk jasmani dan rohaninya dengan rupa dan sifatnya sangat suci, Allah pindah nur Nabi dalam rahim ibunya. Betul. Allah khususkan Aminah sebagai ibu Nabi. Begitulah dalam azali ketentuannya telah diseru ke seluruh penjuru bumi bahwa nur Nabi telah dikandung oleh ibunya. Nyan dalam rancangan. Setelah itu, semua makhluk berlangsung tahu, semua rindu dan menunggu kelahirannya. Bumi dan tandus yang gersang bertahun-tahun mulai tumbuh-tumbuh, mulai tumbuh tanam-tanaman dengan rimbun. Tu gohlom mungkin Nabi, dikulahé Nabi. Mandum tho. Begitu Nabi ka kandung lé Aminah, ka yue tunah, ubena tanah, tanaman. Nyan tanda. Buah-buahan segera masak di sana sini, cabang dan rindang melengkung rendah ke atas bumi. Semua binatang kepunyaan orang Quraisy berbincang-bincang, Aminah hamil dengan fasih. Nyan unta nyang na keu unta. Beurangkat bu, beurangkat bu, beurangkat bu. Nabi akhé zaman ka mulai kandong iman. Nyan peue dah. Nyan dalam ciri. Ha. Seluruh singgasana kerajaan goncang sudah dan berhala terjungkal balik berlangsung punah. Binatang liar dan seluruh penjuru bumi, binatang laut pun bergembira lahir Nabi. Ubena berhala-berhala mandum tumbang. Nyoe adalah di antara hikayah watèe lahé. Nah, acara nyang mimpi na deungoe baca biar. Wah, cit Nabi kita baca ni dia. Itu dalam pangkat thoi hai tanda. Mungkin na utusan Israel atau Ka, di kolom kon. Nah, untuk batek, balahé mantong. Ureueng nyoe kolom laén, balahé kerja. Penghuni alam berpesta pora seluruhnya karena berita lahir baginda ke alam dunia. Segenap bangsa diberikan nama rasa senang karena menanti hari lahirnya sang junjungan. Ubena jeuet geumbira mandum teungku. Kon manusia mantong geumbira. Pakon jén? Ka mungken Nabi, ka mungken Nabi. Nyang keujeuet di Makkah na meuseujid jén. Na meuseujid jén. Di Nabi ka geujak keu jén, bak geujak keu jén. Muhammad, sidroe seupah meunyoe mandum. Cuman di, kamoe sabe dewi droe. Maka Nabi geubi saboh watèe untuk seumeubeuet. Maka na meuseujid, meuseujid jén. Keunyoe bu, pakon lôn tuan na i Makkah na seumeujid jén, keupeue? Ijén ilakèe bak Nabi, ilôn na Muhammad nyang sapat meunyoe kamoe bohong. Oh, nyoe deh-deh goe mu, dum irong ka puat dah. Oh, nyoe bajèe lupa irong, ya. Aneuk buah lôn bi kata. Maka na meuseujid di Makkah. Maka ijén kita kenai. Tapi laén, ahli nujum, tukang sihir, lain lagi kerusakan, kerugian, gentar hati. Begitu juga kaum Nasrani dan Yahudi, rasa takut dan khawatir berkali-kali. Di awak nujum awak meuduek paki, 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 paki ka lahé Nabi prang dia. Awak di awak Yahudi bunoe. Nyang keujeuet itu nyang menyebut, oh, keu lahé Nabi, lagèe nyan kai. Orang cerdik lagi pandai dengan telah mengerti akan lahir akhir zaman Muhammad Nabi. Dalam kitab terdahulu telah ada menceritakan sifat-sifatnya yang mulia. Karena ketika Aminah sedang tidur, dia bermimpi, "Hai Aminah yang kau kandung seorang nabi yang memimpin semua alam semesta ini, sebaik makhluk yang dicipta oleh Ilahi." Teungoh Aminah, watèe malam, lumpoe, "Minah, Minah, Minah, anak yang kau kandung itu seorang na." Mai tanyoe ureueng inong teukeudi ina tanyan. Ini na lom laén hai, na laén nyan aneuk lam tukah nyan hai, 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 nyan, nyan aneuk, aneuk nyang saleh. Nyan, yang akan jeuet keu peumimpin umat. Ha, nyan teukeudi na ureueng-ureueng nyang lagèe nyan, nyan saboh keubahgiaan cit, nyan kon bit nyan na lom. Jeuet tanyoe nyan beulumpoe. Oh, hana, geumeulumpoe mantong nyan. Sang-sang. Ya, kan? Ha, na suatu yang menggembirakan. Teungoh geuuem suatu yang menggembirakan. Teungoh geuuem ban perukan-perukan yang menggembirakan. Yang akan lahir adalah seorang pemimpin. Tapi na, itu bukan lain. Sang-sang na. Kulét rien bak uem. Nyan beulumpoe, nyan lahé kulét rien. Lahé aja yang jih lagèe kulét rien, mata banyak ganggu kau. Nauzubillah, bena lagèe. Bila engkau telah selesai melahirkan, berilah dia nama Muhammad yang dipuji kesudahan. Inilah saja secara singkat kelahiran Nabi dengan bantuan dan maunah dari Ilahi. Di mana saja kekurangan sana sini tidak sengaja, silakan saja diperbaiki. Maklumlah saja kita seorang manusia tidak luput dari salah dan berdosa. Geubacut teungoh lahé Nabi. Inam dah. 2 bulan Nabi dikandung, meninggal langsung ayah tercinta. Di Madinah Abdullah wafat sakit berat sebulan namanya. Padub thon meninggal ayah Nabi? Padub thon? 2 buleuen Nabi dalam kandungan, meninggal langsung ayah tercinta. Di Madinah Abdullah wafat sakit berat sebulan lamanya. Padub buleuen? Sibuleuen sakét Abdullah nyoe. 9 bulan dalam kandungan, sampainya zaman lahir Maulana, datang Asiah dengan Maryam waktu malam lahir Saidina. Watèe lahé Nabi dalam Aminah, nyan ditemani oleh dua droe ureueng nyang paling mulia, Maryam ayah mak Nabi Isa dan Asiah isteri daripada Fir, kirim lé Allah Taala. Neudeungoe kan? Menemani Bunda Aminah, anugerah Allah Maha Kuasa, malam Isnin sebelum fajar 12 hari Rabiul Awal. Waktu itu satu riwayat pendapat yang kuat dari ulama, lahir Nabi mesti diingat, kepala diangkat ke langit tinggi. Dia lahir Nabi. Nah, kepala diangkat ke langit tinggi. Dua tangan Nabi meletak dengan berpijak di atas bumi sebagai isyarat telah terlihat tinggi martabat kadarnya Nabi. Teguh dan kokoh bawa syariat, beriku kuat bagaikan bumi. Abdul Muttalib sedang mentawaf keliling Ka'bah, datang gembira. Teungoh lahé Nabi, Abdul Muttalib teungoh geutawaf. Ka trok beurita, Muhammad lahir dari Aminah, pulang ke rumah sangat gembira. Dilihat cucu dari Abdullah, langsung ke Ka'bah dimasukkannya. Geucok Abdul Muttalib teungoh geuwoe laju geuteupeue. Ka lahé aneuk Abdullah, nyan aneuk Muhammad. Geucok geuwa geuba aju keudeh gangkée geupeutamong lam Ka'bah. Nah, nyoe meunan cit, nyoe ujong jih tamong. Abdul Muttalib berdoa ikhlas kepada Allah, syukur nikmatnya Rasulullah lahir dalam keadaan bersih, telah khitan dan terpotong tali pusatnya. Hana lé, ka lheueh guna. Bau harum, rambut berminyak, mata bercelak kuasa Rabbana. Ada pendapat orang bilang yang mengkhatan adalah neneknya. Na pendapat Nabi geukhatan lé nenek. Buat walimah serta jamuan setelah tu malam masa lahirnya, diberi nama Nabi Muhammad oleh orang terpuji di alam semesta. Nampak sudah waktu lahirnya perkara aneh luar biasa, sebagai beliau seorang nabi sangat bukti ikhlas namanya. Langit dijaga dari jin dan setan, akan dilontar dengan api dan bara. Suhu bintang tunduk kepadanya telah terang benderang rendah dan tinggi. Suhu bintang tunduk kepada Nabi terang benderang rendah dan tinggi. Nyan bintang seakan-akan tunduk kepada Nabi watée lahé. Nyoe adalah apa tu kan cerita Nabi kala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala nyoe tabaca dan nyoe talakée doa bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, dengan berkah lôn baca kisah lahé Nabi droeneuh, beulahé cuco-cuco lôn, lahé aneuk-aneuk lôn dalam keadaan berbahagia." Keempat, wallahu alam kasih.